Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Beggúne zanibálla ekkán de asé information onoráre yián hoó forer. 2018 mazé Aung San Suu Kyi lla bóliyóre Australia mazé ekkán case óil. Onorá beggúne hoi fara Commonwealth de asé ere meeting soledde sulat de asé SM 36 2018 Myanmar Foreign Minister Aung San Suu Kyi for crime against humanity, the Rohingya forced deportations, a full hearing set Australian High Court Magistrate Court case against. Case, ziyán case, yián de asé Australia mazé goijjíl de, Australia mazé Aung San Suu Kyi fact finding mission e genocide declare gorónor baade Aung San Suu Kyi zettót Australia gíl, foreign minister hísabe Bormar meeting ot ete ekkán case goijjíl, case yián de asé continue salu asé. Aung San Suu Kyi lla Bormar de asé Aung San Suu Kyi zibá asé eri, íballa ekkán Australia mazé case, already case ekkán solat asé. Case information administrative law zibá asé eri, íba loiyóre to case yián de asé one by one systematically tará time by time case yián ere soler wa. De asé zibá niki Commonwealth tor de asé iya asé, íba motafek case yián soler wa, Aung San Suu Kyi lla. Te ere hoódde ki document case yián de asé, hobar foijjonto de asé case yiánor submission ot de iya soille, beggún ot de diyé wa. To 2019 or mazé aiyóre, 14/1/2019 or mazé written submission diya foijjé yiánor mazé. To 14/1/2019 submission diyé. To ei yián de asé case continue jari asé wa. Yián Melbourne or de asé Magistrate Court ar de asé High Court, tará de asé case yiánoré muúmikká loizar. Aung San Suu Kyi lla goijjíl de case ekkán asé. Case yián goijjíl de de asé Rohingyar de asé Sydney tu, Sydney mazé goijjíl. Goijjíl de de asé kissú Rohingyar de asé advocacy goróiya activist, ar de asé Australia Human Rights Watch or de asé lawyer. Tará miliyóre case yián goijjíl, to human rights lawyer zibá asé, íba de asé case yián continue solai zar. To ei last case or tarík de asé hearing, 8/3/2019 ot de hearing óiye. To Melbourne ot de Sydney r de asé court or mazé yiánor hearing de asé March or 8 tarík ot de asé hearing soille. To ítara de asé document ókkol de due, ítara de asé document ókkol collection gorér, endilla case yián soler. Case yián to Aung San Suu Kyi lla bóli noile saza óibo. To case yián de asé hearing soler wa, written submission baade de asé endilla notice of, notice ókkol de asé íbar laiyer, to íbattu de asé ere case yián soler. Case yiánor muúntu bout time foijjonto solibo. E foijjonto case yián de asé 10 bar foijjonto de asé case yián court or mazé soille 10 bar. 10 bar foijjonto de asé time, tarík 10 bar foijjonto tarík loiyóre time case yián soille, case yián soler. Case yiánor mazé óile noile Aung San Suu Kyi lla de asé iya óit fare, saza óit fare noile Australiar de asé court ottu noile íballa warrant endilla noile wanted hísabe de asé, genocider hísabe de asé, case yiánor mazé íba fáñsibo, íba ducí óibo, endilla dahá zar, yiáno soler wa. Aijja yián mazé ziyán tulá giyé yián de asé ekkán press statement, press release goijjé. To íbar mazé de asé Rohingya demand reformations of Arakan Rohingya Union, date 4 April, 4 April 2019, Rohingya ókkole demand goijjé en hoódde wa. Reformation mani reform goríbolla bóli Arakan Rohingya Union zibá ARU asé, Rohingyar ekkán amanot asé, íbaré reformation goríbolla, reform goríbolla bóli Rohingya ókkole demand goijjé en hoódde. Rohingya ókkolor dabi daba, Rohingya ókkolor ekkán amanot, Rohingya ókkole ferok saár en hoódde. Rohingya ókkolor amanot ziyán 57 country Musolman decot de, EBU, Euro-Burma Office, Mister Han Shwe diyé de ítara de asé ferok saár en hoódde, ítara goto hailla statement demand. 30 tarík ot de 31 tarík, dui dinor toi Malaysia, Kuala Lumpur or mazé 30 tarík, March or 30 tarík, 31 tarík, dui dinor conference worldwide Rohingyar organization ókkol miliyóre goijjé. Íbar final ekkán notija hísabe de asé, result hísabe koumor muúntu, koumor dabire, koumor demand ore, koumor muúntu tuli dóijje. Héçe bútore ek nombor or mazé tará sairgúa article leikké, sairgúa article paragraph lekíyore de asé tarár boithokor de asé, tará Arakan Rohingya Union hoódde íbaré ki gorá foribó de, yiánoré tará de asé tuli dóijje wa. Toi héçe bútore tará ek nombor or mazé hoiyé de, ARU hoódde ibá Arakan Rohingya Union hoódde ibá uggwá Rohingya koumolla beci important platform. Toi ibáre de asé unfortunately hoódde ibáre de asé uggwá dictator, uggwá de asé ekzone de asé ibáre Rohingyarttú forok gorí felaiyé, Rohingyarttú dure gorí felaiyé, Rohingyar ekkán amanot diyé, yiánoré Rohingyarttú dure gorí felaiyé. Toi yián Rohingyarttú de asé abar reformation gorón, toi yián beci important óiye. Toi ítara de asé tokoriban 22 foijjonto de asé organization e sign goríyore statement yián neelaiyé. Toi onoráre mumikká aró zair. Fura Rohingyaye zanibálla uánoré añí clear gorí dir. Marcor 30 tarikot de 31 tarikor mazé Kuala Lumpuror mazé zibá niki conference óiye, ARU reformation goríballa buliyore ze conference goijjé, meeting goijjé, ére de asé 65 organization, worldwide 65 organization, 65 organization aiccé. 65 organizationor mazé 26 Rohingyar organization. Ibár mazé de asé ítara añára Rohingyar hókkani activist ókkole, ítara zai faijjé, eriya zai no fare de asé, kintu beci manúcor support asé. Conference inor mazé beci manúcor, fura worldwide Rohingya koumor support asé, tarar sát asé, lekin kessú manúc visa, kessú manúc endilla passport, endilla kessúr obáfor zoriya manúc furafuri mukammal de asé attend ói no fare. Ítara attend ói faijjé, zetara foóñsi faijjé, zetara de asé zaga yiánot házir accíl, 65 organization worldwide ot accé, ére bútore 26 organization de asé Rohingyar. Toi ére bútore tara de asé, fura de asé beggúne ekmot óiyore, beggúne dhoilla óiyore tara de asé Rohingya, de asé Arakan Rohingya Union ore keéngorí tara de asé reform goríbo, keéngorí de asé reformation goríbo, yiánolla buli tara de asé fura zut diyé, beggúne ekmot óiye, keéngorí support loiyore tara ham gorí zai faribó. Toi tara de asé fura de asé ziín niki óiye, iín beggúnoré tulí dóijje. Ére bútore tara de asé añí signature goijjé de ziín niki yá ókkol asé. Ek nomboror mazé Arakan Rohingya National Organization UK, Burmese Rohingya Organization UK, Burmese Rohingya Community in Australia, Burmese Rohingya Association in Japan, Canadian Rohingya Development Initiative Canada, Canadian Burmese Rohingya Organization Canada, Rohingya Women Development Network Malaysia, Burmese Rohingya Community in Denmark, Rohingya Today, Rohingya Patients, Ladang Press Network, World Rohingya Organization USA, baade de asé Rohingya American Society, Rohingya Women Welfare Society Bangladesh, Rohingya Society of Gatarun Nisa USA, Rohingya Community and Education Center Georgia USA, Al-Falah Community Center Chicago USA, America, Rohingya Association of Canada, Rohingya Advocacy Network Japan, Rohingya Culture Center Chicago USA, Los Angeles Rohingya Society USA, Burmese Rohingya Community of Wisconsin. Ére de asé aró diyé Nurul Islam UK, Tonkin UK, Nesselwang Germany, Mohiuddin Muhammad Yusuf America. Statement ziyán neelaiyé, statementor mazé tara de asé sign goijjé. Tara de asé zehón ekkán press release goille hámaka kessú maincór de asé information zodi yót de óile zorurot hísafe ergua manúc diyé. Toi hás gorí ARU Reformers Group onora hoi faro, Americattú tara kucíc gorér, tara kanuni loribo, kanuni ham gorí zaibo. Héngori koumore de asé ekkán bála torika nizaibo, koumore ekkán bála rastat ani faribo, Rohingyar bifotor halotor mazé ARU keéngori Rohingyar mofadot ai faribo, Rohingyare sát di faribo, Rohingyar demand ARU zoriya ói faribo, Rohingyar ham ARU zoriya gorí faribo, yiánolla furafuri kucíc gorér. 30 tarik, 31 tarik Marcor dui dinor conference ibár mazé 65 organization worldwide, toi international organization, NGO ókkol, beggún miliyore 65 organization de asé házir accíl. Ére bútore Rohingyar organization 26, toi 26 Rohingyar organization de asé házir accíl. Toi press release goijjé tara de asé 22 organization e. Toi ehón hotá óilde, Rohingya koumottú hámaka ARU platform hoóde yián Rohingya koumor ekkán amanot, Rohingyattú zorurot. Yiánoré keéngori reformation goríbo, yiánoré keéngori reforms goríbo, yián keéngori koumi mofadot aibó, koumottú dure giyé de jinis yiánoré koume keéngori abar hásil gorí faribó, yián de asé tara furafuri kucíc gorí zade, Rohingyar demand, ibá uitar no, itar no, ibá fura Rohingyar, karon Rohingyar platform, Rohingyar kessú bái ainde kucíc gorédde, itta asé Rohingyar platform, Rohingyar asé mofadot firi aibálla. Ze tara hík gorí raikké, ze tara ibáre hijack gorí raikké, tarattú keéngori de asé Rohingyar amanot, Rohingya refugee ókkol, 1.1 million Rohingya refugee ókkol Bangladecor zobinot meçi meçi mazé táker, rasta beça táker, decor mazé fottí din bom hámala, mizail hámala, manúcor solafira nai. E woktot zibá niki uggwá de asé Islamic decot de asé EBU miliyore Rohingyalla ekkán platform diyé de yián Rohingyar mofaator mazé de asé Rohingya hásil gorí no farer. Hétolla bóli Rohingyar kessú murubbi ókkol, Rohingyar kessú activist ókkol, Rohingyar hókkani leader ókkol, Rohingyar hókkani activist ókkol miliyóre keéngorí de asé Rohingyar mofaator mazé aní faribó, yiánolla bóli tará de asé kucíc gorí zadde. Yián de asé recently zibá niki Butidongor mazé de asé Arakan Army edde zibá niki extremist Arakan Army edde Bormar genocider de asé military loiyóre fight gorór. Iínor zoriya de asé civilian ókkolore de asé helicopter diyóre de asé hámla gorí manúic mari félai de yiánore de asé Geneva ttu de asé spokesperson zibá asé for the UN High Commissioner for Human Rights or zibá niki asé eriya, zibár nam Robina Shamdasani bóle, íbaye de asé Geneva ttu aijja ekkán press release goijjé, press release goijjé de yián de asé report añára zibá goijjí, toi report íbattú de asé press release yián goijjé de. Toi añára ze torfóttu UN Human Rights Council or mazé de asé report goijjí, íbar torfóttu de asé press release yián Geneva ttu goijjé. Toi April or 5 tarík aijja goijjé de eri, tará de asé beci deeply de asé disturb óiye. Hétolla ar de asé tará condemn goijjé, Bormare húciyari di deháiye. Rakhine State or mazé recently zin niki de asé attack ókkol gorér, iínor mazé civilian ókkolore de asé target goríyore military arm fighter ókkolore de asé am public or uore de asé hámla gorédde, am public ókkolore de asé hámla gorédde hétolla bóli tará de asé furafuri de asé yiánore condemn goijjé, Bormar government ore húciyari diyé. Ehón de asé Butidongor elaka ze zaga ókkolor mazé civilian ókkol de asé, eçé zendilla añára report diyí endilla borabor. Toi de asé hoçé hoçé fight soillé en hoódde eriya. Butidong, Ratidong, Choto, Mrau, and de asé Sittwe Township, Rakhine State or mazé eri. Iínor zoriya 20,000 manúic de asé gór bari sára ói giyé goi, ar de asé recently fight goijjé de eçé de asé 3 April or mazé de asé házinna ziyán niki Punele asé eriya, yiánor mazé de asé South Butidong or mazé, Butidong, South Butidong Township or Punele hoódde de asé Humeli elaka. Toi zaga yiánor mazé de asé diyan helicopter zaiyóre manúicore de asé fire goróiyore de asé fañs zon foijjonto manúic mari félaiye, 18 zonottún aró bec de asé injury óiye. Toi yián de asé tuáñra civilian or uore target goríyore goijjé de yiánolla húciyari condemn goijjé. Ar e foijjonto 4,000 ottún aró bec Rohingya gór bari sára ói giyé goi, 25 óite 30 March or bútore. Toi displace ói giyé goi. Toi aró de asé ki bóli hoó, Punele village, Ratidong, de asé Ratidong town, baade de asé Butidong town ot displace ór. Westwards de asé ar. Toi étolla ki hoiyé, oi Bormar de asé Tatmadaw de asé Arakan Army re de asé hoiyé de ki, tuáñra civilian or uore honódin honó halotot hámla gorí no faribá. Civilian hámla goródde yián beci de asé dhoóñr yá ór, tuáñra civilian ore tuáñrattu protection diya foribó, civilian ore honókkan de asé am public or uore tuáñra luksani gorí no faribá. Yiánor zoriya héçe de asé háiddo ókkol, relief ókkol zai no farer, tuáñra iín beggún bon, iíno kúli diya foribó en hoiyé. Hétolla international community step loiyé towards accountability. Toi international community ye de asé ehón tuáñralla, tuáñrare insafor mukamuki goráibolla, tará de asé muúmikká zar, ar de asé UN muúmikká zar, ar tuáñra civilian ore tuáñra zin gorór, iín attack goródde civilian ókkolore, am public ore, tuáñra yián de asé dhoóñr crime gorór, dhoóñr mujrimi gorór, tuáñrare mujrimor sáza tuáñrattu faa foribó. Yiánore añára de asé, eçé de asé 551 zibá niki military cantonment asé, e de asé zibá military base de asé 551, zibá 551, ei ibá de asé ibár hotá yó hoiyé. Toi hámaka tuáñrattu civilian ore protection diya foribó, ar international community ye tuáñrar de asé taking step towards en hoiyé. Tuáñra civilian ore target gorí marodde tolla, tuáñrar yiánor sáza yó tuáñrattu faa foribó en hoiyé. UN Human Rights Council ottu yián de asé aijja press release goijjé Geneva ttu, onora zanibolla bóli yiánore confirm gorí diya giyé. Yián de asé goto fóoru uddo goto hailla zibá report gorá giyé, report ibár de asé press release Geneva ttu de asé UN Human Rights Council or de asé zibá niki spokesperson asé, ibá de asé aijja press release gorí diyé.